Nĩ Mũtongoi TV stroke FM official. Ya Mũtongoi kwata nthĩnĩ wa free to air kĩla vandũ vonthe nthĩ under Signet free to air. Ndũkolwe nthĩnĩ wa Zuku to channel number 36. Wendee na kwĩla wĩva, nĩ saa yaku kwongela wasya. Wĩkale nthĩ ũtĩnĩke, ũkwate ũkewa ũũ wake Watchman Papa. Lakini atambĩte kũlika mũkethye, nĩ mwĩsĩ nĩ kwamba kũmũthokya studio. Tũmũthokye studio, mũndũ ũkĩtwa Betty. Na mzee waku John mwakethwa sana nĩ mũndũ wĩtwa Rachel. Mwendi, mũkomane vala vandũ mũikala kaũndũ. Benedict Mwema. Ayasya ĩndĩ karibu sana mũndũ ĩ Watchman Papa. Chris Mutinda ayasya Nyali Mombasa, aikwĩa karibu sana. Mũno wakwa sana, wĩtawa mũndũ ĩ MC Omondi Mũnee wa Mũnee Boys. Ayasya ĩndĩ nake e locked nthĩnĩ wa kĩlungu. Thank you so much, mũtumĩa. Mũndũ kwĩtwa Benedict Mwema ayasya karibu sana. Kũndũ nĩkw'o mũsyĩ. Ayasya kũndũ tũsongete. Kundu nĩ kũndũ kana nĩ kundu? Kundu nĩkw'o mũsyĩ, kũndũ nĩkw'o mũsyĩ. Alex Mutish asya ĩndĩ karibu sana. Na ĩndĩ nĩna ũtanu kũmũthokya mũndũ wĩ Watchman Papa. Karibu sana. Ĩka ngũkũne salute. Nesu, by the way. Ũla wĩsĩ ĩkũna wĩnu? Nĩ mea. Nĩ mea. Ũla wĩsĩ kĩthitũ kĩingawa nũ. How are you, my brother? I'm fine. I'm fine and fine, very important. Very important. Karibu sana ndani ya studio. Thank you, thank you. Ndio tũnenaa kũ mitandaoni. Yeah. Ũmũthĩ twakomana. Finally, finally. At last. Mwazungu, mwa azungu kĩndũ kĩĩ matweteie mwa. Kĩthina mbee wa ngita. Kĩina mbee wa ngita. Otherwise, nĩtwakomana, nĩtwakomana. Yes. Mashambiki, mashambiki mũmbĩwa. Kaku nĩko kaya. Mashambiki mũmbĩwa. Ninyo, oh, okay. Introduce kĩndũ, nĩtwambĩĩe. Nĩtwambĩĩe. Mashambiki. Na, sisya mashambiki kana nĩmeũmbĩwa. Nĩmeũkwĩwa, makwĩa nĩwendee. Ah, good. Yu mbiano tinyo. Naku tuo. Ndũmatavya ĩndĩ mũsyĩ nĩ va, wĩtawa ata masyĩtwa maku monthe. Oh, ũmathĩe kwenyu kuma vaa nginya introduction. Oh, introduction. Oh, introduction. Mashambiki, ambayo tino, ambayo tino. Namũsaluti nyonthe. Masyĩtwa makwa nĩtawa Morris Musyoka. Sio masyĩtwa ala me kĩvandĩnĩ. Kwitũ nĩ Kĩtui, kũndũ kwĩtawa Kanyangi. Wavĩtũka Kanyangi nĩw'o ũendaa Kanyongonyo. Kanyongonyo nĩvo kwitũ. Ũndũ nĩtĩte mbandi yakwa Kanyongonyo Super Jazz. Kũ nĩkw'o mũsyĩ. Introduction include ya kyaũ ĩndĩ? Aya. Kwaku nĩ kwanza nĩ kanyo? Kwakwa ĩ Kanyongonyo. Aya, nye, aya, kĩla kĩngĩ, masyĩtwa nĩtawa Morris Musyoka. Asu masyĩtwa ala me kĩvandĩnĩ. Aya, ũasa wakwa wĩana nĩ fiti 5 na nusu. Aya, kĩla kĩngĩ, introduction. I'm a family man, I'm a father of three. Nĩ syana itatũ na kĩveti, na nĩ kĩveti, nĩ mũka. Nĩndwaanĩte nyie, natwaanie. Aya, kĩla kĩngĩ nĩ kyaũ ĩndĩ? Introduction nĩ kĩlio. Ndũndikanya mbiano. Wĩ mbũi syana ata? Eh? Wĩ mbũi syana? Mbũi? Oh, vau ĩsu nĩ net worth. Yu net worth. How much is your net worth? Net worth yawa kanzĩ wa mũvukonĩ ve kyaũ? Kĩme no ĩng'olo ĩ vaa mũvukonĩ. Ĩyo net worth nĩ 5 bob. Net worth yakwa nĩ ĩsu. Alafu kĩngĩ nĩ kyaũ, nĩ shambiki wa Arsenal. Ĩkwĩtwa ata World Cup, nĩthĩa ngĩshambikia Senegal. Ti Kenya? Kenya ndĩ katika World Cup. Nĩsĩ ũndũ yeekie. Alafu, nimekuja kwa malĩu ala nendete. Nĩ wasa wĩkũlo weta. Nendete nzũũ nziũ, nendete makwasĩ, nendete ndũma. Ai. Na kinywaji, kĩla wĩ nakyo vyũ nĩ kĩkũ? Kinywaji nĩnzaa kĩw'ũ. Kĩw'ũ nĩ kĩseo kwaku? Kĩw'ũ kĩthĩaa kĩ kĩseo kwakwa. Na ndelemonde. Alafu nĩnendete ũnyanya kĩvumbu. Thĩna wakyo nĩ kĩkĩĩa mũndũ wasya wasya. Ũkesa kwĩthĩa yu ina naĩ? Ũkethĩa ina naĩ. Yu kĩu nĩkyo ngwenda ũkola, nĩngwenda ũkola ũnyanya kĩvumbu. Ũyũ nĩ mwini wa mbee ũkiwa yasya nũneenaa kĩvumbu. Ate, ti ũseo kũneena ũla ũw'o. Biana. I'm very thankful kwĩthĩa nĩ vaa Mũtongoi. Mũtongoi TV. Ambe Biando eka namba ũkwĩa nĩ eko. Ve kĩndũ neekie Friday, Katina. Na ve post yaku namyonie vandũ. Twĩasya twavithye Biando atw'ĩke president wa Mbenga. Rĩu comment ĩsu yambendeeisye na nĩna approve on Friday. Ve kasee waĩ nako vaa Friday. Kĩndũ kĩla weekie vaa Biando, it is something recommendable. Thank you. Na no deserve that. Nĩtũkũavithya, na nyie ngethĩa nĩ security man. Ũngamĩle wa, nĩkĩte suti. Nyie ngethĩa nĩ, tikuavithya yu. Nue ngethĩa, ninyie ngethĩa nĩ security waku. Naku ta kũavithya yu. Biando. Make sure you do it. Ukweli. Kwa very soon ngwĩthĩa nĩna kyathĩ kya kuapishwa ta president officially. Ĩĩ, wa Mbenga. Nĩwĩsĩ kĩndũ kĩmwe Biando eka namba kũtavya. Nyie yu kĩndũ kĩla ũneekie vaa riko. I'm sure kameni kau, kameni valomba, ĩla nĩwĩlole sure ĩ. Kameni kau kenda kũũtavya. Message ĩla kaũtũmĩĩte, kaũtũmĩĩte andũ aingĩ vyũ. And I'm sure angĩ they tend to ignore. Makĩtie o kaingĩ no angĩ makauma ũndũ kawetaa, angĩ makwatya ngewa ya Soni, angĩ whatever, whichever way. But you took that initiative. Thank you. Ndwakalenga. Thank you. Despite kwĩthĩwa na kaidi ata. Nĩneewie mũyo, kĩndũ kĩu kyambendeeisye. Kameni kau mũkaumie vaa na 20,000 ya kĩndũ. Around 25 na. Na nĩtweteele wathi wako. Kameni ĩla nũmbĩlwele, nĩtweteele wathi. Nakwa no ngũkwĩkĩsya o kĩndũ. Nũndũ wa mũndũ. Ngũkwĩkĩsya o kĩndũ. No, nĩ mũndũ, na nĩngĩ. Yando. Ndũleeka maũndũ. Ĩndĩ wĩ watchman kweli? Nyie nĩ watchman. Wĩsũsya nzũma? Nĩsũsya nzũma nyie. Nĩsya tũmew'a wĩsũsya nzũma te kumana. Ĩsũsya nzũma ĩ, nũkwona yu ĩlo, ĩsũsya nzũma ti kumana. Nĩkwĩthĩa nzũma ĩ, nzũma ũkw'a nĩ rungu. Nzũma nĩ rungu. Yu Mũkamba ametaa nzũma tene. Na ĩsyĩtwa ĩsũsya nzũma yatwiwe no Akamba. Na andũ aingĩ maivata na ĩsyĩtwa yu. Nĩwĩsĩ nĩ kyaũ keka namba kũtavya. Andũ ala mathũkũmaa wĩa ũũ nthũkũmaa wa ũsunga. Kaya ngũtavye mũndũ akilasya ona mũndũ wa mũsyĩ akatoloka. Ũkeyona, kwanza aikũna ngovia nu, wĩya ndenda ũmanyĩka nũ. Lakini nakwa nũndũ nye, it is good kwĩtĩkĩla. Nũseo kwĩtĩkĩla. Yu, wĩ nawe watchman va? Nye, nĩ ngĩtaa ũsunga. Va? Ngĩtaa ũsunga. O va Ilovi. Ũsunga kyaũ, nĩ sipitalĩ, nĩ hoteli? Nĩsu nĩ confidential. Ndi allowed kũweta vala nzungaa. Oh, lakini ũsungaa va? Nĩ nzungaa. Nzungaa wĩoo, o ine leave. Ngasyoka wĩanĩ. Ndaũkũlye, ndaũndavya ũsungaa wĩoo na wĩkana va? O ine leave, ngasyoka wĩanĩ January. Nĩ leave ya myei ĩlĩ. Meaning that nĩ na myaka ĩlĩ ndai leave. Myei ĩlĩ meaning that nĩ na myaka ĩlĩ. Nĩwĩsĩ waĩle, wĩoo waĩle ũthi leave ĩmwe kwa mwaka. So it means nĩna two pending leaves. Kwoou ngasyoka wĩanĩ January myei ĩlĩ yathela. Yu nĩ leave yu. Ndwĩ wĩanĩ? Indi wĩanĩ. Nũkwĩw'a too wĩoo ĩla ũte wĩanĩ? Nĩnamanyĩie nũndũ ndiĩkaa kũsunga kwĩ kw'oka. Bado nĩthĩaa nĩ mwanafunzi. E mwanafunzi? Eh. Numaa wĩa. Atamba ũsyoka. Atamba ũsyoka vaa ĩtina. Wathi wambĩe ndĩ na oyetwe va, oyewe va, wavikie sukulu o va, katwamba ũsyoka kwĩ ĩtina. Tambĩte kuona, yu before tumanye watchman papao. Mwana ũngĩ wamwĩta nĩ Mũsyoka Maurice. Morris, yeah. Who is Morris now? Tinye. Tinye yu. Okay, Morris, ninye yu. Nye neeũka Kanyongonyo. Kanyongonyo kũ kwitũ. Na ngasomea Kanyongonyo Primary School. Nalikile Kanyongonyo mwaka, ndiũtavya mwaka, lakini nasoma, navika class 4. Navika class 4 na ũndũ wa issue. My issues, namba drop school. Ĩĩ, na drop school. Na nalika o kũu mĩtaanĩ. Those time, ndiũtavya reason ĩla yatumie nĩ drop. Lakini na drop ye school, na wanyena. Nalika o, nambia o kũindĩthya, nini. Asu ĩthĩa nguĩtwe mũkeve yakwa ya ngitaa. Lakini wethĩa vena contradiction, vena controversial syĩndũ ti nzeo, nũkwĩthĩa at home, vaina that kind of pressure, nũkwĩthĩa asyai makwa mendaa na ngwete kĩndũ kyu kĩtawa ngitaa. Nũkwĩthĩa meesĩ mwana yu nĩwathũka, direct mwana nĩwathũka, na vayaĩ ũndũ ũngĩ. In that way, nakolile sukulu standard 4 nya. Lakini nesie ũsyoka sukulu. Ĩĩ, nesie ũsyoka. Ĩla Kibaki walikile kĩvĩlanĩ. Ĩla Kibaki walikile kĩvĩlanĩ, taĩ tũ kyaũ? 202. Ĩĩ. Nasyokie sukulu. Ĩla wenenganie mwana asyona mũndũ. Ĩĩ, ĩĩ. Nasyokele sukulu. Naĩ na kĩvandĩ that time. Wasyoka sukulu class 4? Hapana. Nĩnakĩlile class 5 na 6. Naendie 7. Wathi 7. Wĩna myaka ĩna saa isu ya? Saa isu naĩ na 25. Was it 25? Was it 25? I remember. Wenda ũsoma na syana nini? Syana nini. Iya kwĩtaa babu? Nĩwĩsĩ, va, nyela nasyokie syana isu syaĩ friends, syaĩ my friends. So, na ĩla nyela nasyokie school na ina adopt environment mpya. Naamba kũekana na maũndũ angĩ naendeesye kũu mĩtaanĩ. Nasoma, I remember neekie exam, tweeka ka exam ka mbee. Natongoetye Kĩswaili ka term ũsu nĩ class 7. Ĩyo nakwete ndyĩsĩ nee 50 kyaũ. Ingĩ nakwataa o 18. Science, ĩsavu nakwete. Kando, walikana mindo, the parts of a flower. Yu, ka science nakwete ne kyaũ ĩndĩ, o kĩndũ kĩnavika 20. Lakini Kĩswaili yu nĩ term wa mbee yu. Nasyoka ĩvinda ya Kĩvakĩ. Nũkwatya? Lakini nasisya nethĩa vaa vaina option. Nĩnzyokie and ndina otherwise. Lakini naekĩa vitii na naendeea na ũvoya Ngai. Class 7, term wa kelĩ twoka tweka mũtiani. Bado nooko namba yĩna ku ĩtina. Lakini now that term. Basi namba isi ĩtinanĩ. Isi ku ĩtina. Lakini now that term, wethĩa noosa direction ĩngĩ. Nasya, kĩla kyaĩ kyaũ, mango ikĩsye kyaũ. Matandĩko. Ve ũu Mũkamba asya. Kana mĩtũngi. Yu yũka kwĩka 7 nĩ standard 8. Nookie namba 2. Yeah. Nookie namba 2. Ĩsu nĩ sukulu ĩva yu? Kanyongonyo Primary School. Nĩkw'o wasyokie? Nĩkw'o nasyokie. Na noka namba 2 ndathi standard 8. Yu kuma twathi standard 8, nandie neka ngoviti, twoka tweka, syetawa index exams. Ae, na top, ĩsavu noosa yonthe. Kĩsũngũ neew'a, ndyĩsĩ na, nĩkyo navalũkĩte Kĩswaili. Twatina twang'ang'ana, twang'ang'ana. Wethĩa that year, mwenye nĩ top. Mwenye, mpaka KCPE nyie nesio top. Nooswa provincial school ĩtawa Matinyani. Matinyani, Matinyani, ĩtawa Matinyani. Ome twasomaa Matinyani. Nĩ Mũmbĩsĩ. So, nai Matinyani. Na inasukuma Matinyani from there. Namina nĩu naokie na apply. Natilĩtwe qualification ya kwĩ campus. Na point yo siana ũndũ. Then from there, nookie kũu Ilovi. Namina form 4 nambia ũsomethangya kũu Kamba. Nasomethangya try, I think it was 2009, vandũ. Ĩvinda yĩĩ wĩna wathi nthĩnĩ waku, kana? Wathi naĩ nambĩte kũiyote kidogo. Ĩĩ, namba concentrate na education. Naĩ nambĩte ũiyote. So, inamina form 4 nye nambo, namantha future actually. So, nakwata kĩvalũa kya ũsomethangya ku, nasomethya secondary, nasomethya physics na hesabu. So nasomethangya, nasomethangya, 2010 nĩw'o nookie Ilovi. Nooka Ilovi nooka na apply masukulu. That time corruption yaĩ mbingĩ. Nenda othi TTC. Na nenda othi MTC, KMTC. Lakini corruption yaĩ very high. Wethĩa nĩtwa 40,000 na ndyaĩ nasyo. Yu valũa ũla wesie ũka waĩ wa University of Nairobi. Ĩĩ, katika sukulu ila na applied. Na nye, that time wethĩa ve kavalũa ngwatangĩte kũu, nathũkũmaa mahotelinĩ kũu waiter. Wethĩa nathũkũmaa mahoteli elĩ in a day. Ata yu? Ve hoteli ĩmwe nalikaa kwakya saa 12. Na syavika saa 10 ngyuma shift ĩsu ngĩthi ũngĩ. Ũsu wakwatene, ũsu naendaa yu saa 10 wakwatene na kĩlavu. Ũsu wavingawa kũu saa 6. So, yu saa isu nĩsĩ nooswa campus, nakwata valũa campus. So I had to work hard nĩkwate mbesa sya fees. So naĩ na payslip ile. Wathyũmũa ĩndĩ? Rĩngĩ nyie yu twavinga saa 6 ndieleka sio vandũ. Naendaa vala ve soja ngelekya vu, ngamwĩa, "Soja." Kũu ya uma vau, watchman wambĩa vu. Soja, ngamwĩa soja atĩ, "We soja, waja nijiwekelea hapa." Twĩkala vu kũikya. Kwakya ngĩĩla, ngĩ ũteli ũla ũngĩ. Wathambĩa va? Eh? Wesa ũthambĩa. Vaĩ kyoo, vaĩ kyoo, nathambĩaa kyoonĩ. Nathambĩa, ve kamũvuko nekalaa nguĩte. Kethĩaa na tũkũkũla twĩlĩ. Yu, paa nathi ũmũnthĩ. Nũndũ, w'o ũsu ũngĩ w'o ndethĩaa na uniform. Navika vu naendaa kumya ngũi sya ũngĩ sya uniform, lakini nĩ ũngĩ yu. Yambindĩaa nĩ kwona ngĩkũĩa ngolovanĩ, ũndũ ngĩkwanĩka vu nĩ taoni vaa. Kwene. Ngĩkwanĩka ngũa vu. So, yu ndyonesa kũka, yu ngĩlika shift njosa ngũa. Na ũkũsoma wasoma ĩndĩ? Yu nĩwĩsĩ that time, naĩ nĩkwatie valũa lakini namba kũandimĩtwa. Oh. Yu neteelwa report. So ĩla nookie na report yu. Wethĩa I have to quit one job. Nookie natiwa na ũũ nalikaa saa 10. Mchana uko shule, usiku uko kazi. Ĩĩ. So, inoka natiwa noo nalikaa saa 10. Ngĩ campus. Ngĩ ngĩsoma. Saizi wethĩa at least nakwata mbesa sya semester. Which courses were you taking? Computer engineering. You are a computer engineer? Yeah. You are a computer engineer? Yeah, I'm a computer engineer. Kwoou nĩwĩsĩ maũndũ ma computer, no ũmanye kĩla kĩndũ kyonthe, ũkaisya mouse yoawa ĩ kyaũ. Is your profession yakwa. A computer engineer? Yeah. Wa graduate? Ndinangwa, nĩndialĩte semester ĩmwe. Kũu school bado? Nĩ school. University of Nairobi? University of Nairobi. Na you are still working as a watchman? I'm still working. Wani waekanie na wĩa wa ikoni nĩkĩ? Hoteli? No, okay, hoteli ĩ, yokie wethĩa, yu kwanza twaendee yu nĩ first year yu, hoteli ũsu ona kwokie mwĩao wa mũtutho. Na mwene avanga ũvinga wĩa ũsu. Na ĩla ndina other option. Na yu kwanza natiwa ndena wĩa ona ũmwe. Nĩyo naendie kambaninĩ ĩla yu ya watchman. Twavinga ka semester kau na ina recruitwa ta soja na ta guard. Na tweeka training kĩla kĩndũ na naandĩkwa that, na nanengwa shift ya ũtukũ. I remember kwanza nasunga assignment ya vandũ va ũsunga, nasunga Kenya Methodist University. Na nasunga vu kwakya ngĩ University of Nairobi. Wĩa wĩsuka Kenya Methodist University. Ĩĩ. Na kwakya ũthi University of Nairobi. University of Nairobi. Andũ aa nĩmendaa mesi your story. Okay, some of the guys, nũndũ nĩmokaa, yu ngĩsunga ĩtawa KEM. Ĩtawa KEM. Ngĩsunga KEM, makaya angĩ moka. So just wache nisomee kwa hii room. Njuka ngĩsisya course ĩla ũkwĩka ngĩ. Ona angĩ nasyaasya ngethĩa mũndũ akwete kũemeewa nĩ kaindũ kanini, mwa, "We brother, hapa inaendanga hivi na hivi." Anashangaa, usoja, usoja. Hii saizi naenda uye ka laptop. Mwa brother, check ipi. Angalia hapa. Hapa hakuendangi hivi. Kunaendanga hivi na hivi. Yu tũimanyanĩa vuvu yu. Aimanya mũndũ we school. Ĩĩ, tũimanyanĩa vuvu. Twoka, twekala namina semester ya mbee. Twoka semester ya kelĩ. Natina, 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 namina. Wethĩa nũmbanĩtye tũvesa o vaa ngĩsunga. Na inaĩva semester ĩsu yathela. Nathi second year. Second year ndyaĩ ndululu. Na saa isu wĩa wa ũsunga nũndũ wa multitasking. Nooka navawa TB. Na kila company yu terminate my contract. Saa isu ndi wĩanĩ. Eh? Na nĩ campus na nĩneteelwe ĩ fees. Nĩnavonie. Yambidie nĩkĩte ũndifa that course. Nayo company yambĩa, "Ĩla ũkavowe, ũkokaa tũkũandĩke ĩngĩ upya." Si ũndũ neekie we. Naendie navingũa kaviasala kanini kaũta, na kaũta tũmakwasĩ. Naamũkaa saa 8 sya ũtukũ ngatinĩsya ĩsilia ya makwasĩ iko. Ĩ? Onaenda kũlya Nyaĩka, Nyaĩka aĩ customer wakwa mũnene. Nyaĩka aĩ customer wakwa mũnene. Nyaĩka aĩ mũthi wa makwasĩ maku? Ĩĩ. So, naamũkaa saa 8 yu, ngĩtinĩsya makwasĩ. Na saa 10 ngyũkĩla ngĩtwaa, ngĩngyamba vandũ lelũnĩ yu. Me mavye? Ĩĩ, me mavye. Ngĩthoesya na syavika saa 3 yu, ngĩi kĩlasinĩ. Ngĩi kĩlasinĩ. Let me ask you, why all this struggle? Vai mũndũ mũsyaanĩw'e family-inĩ kwenyu ũtonya kũ take care of this? Yeah, lakini, okay, I have my brothers, nake astruggle the same way. Astruggle the same way. Lakini nũndũ Ngai nĩ mũseo, in fact, as we talk, you, my young brother e Japan, as we talk, my young brother. Ngai nĩ mũseo. Ngai nĩ mũseo. A struggle nake a make it. Nake a make it. Is in Japan working? He is doing the PhD. Still working. He is working and also he is doing the PhD. Let me ask you a question. Nĩkĩ motivation ya kĩsomo? Nĩkĩ wĩkĩte bidii ũsome? Nĩkĩ ũsyoka sukulu wĩna myaka mingĩ ũkalisyoka ĩngĩ sukulu? Kĩla kyatumie wenda masomo ĩtaũ? Kwani nĩ ũkũlya ĩ? Keka. Keka. Maglo mbĩkĩe. Maglo mbĩkĩe. Bye bye, bye bye. Nenda kwinĩa. Ũngĩ anaisye, kĩsomo kĩi vata, na no ta kĩumo, ngewa sya aini. Nenda kũnĩa. Vaa ve ngita yakwa ndĩsĩ yekwata vaa. Ve vandũ nĩ ũtina vaa. Yele yumye nesa. Nĩkũlya, kwani mbia andũ ĩ, kĩsomo kĩi vata? Kĩ vata. Na yu? Lakini ti andũ aini nĩsĩ masyokete sukulu mena myaka ĩsu. So, nĩkwĩthĩa nao yu, initially nĩnasyaĩte ngona, aa timo maisha ala Ngai wanengete. Timo Ngai ala, na eka ngũtavye, kĩla mũndũ ethĩawa na mwanya wake ndunianĩ. Yu suppose kekany'a, yona keka ndiasoma ona yu nĩsaumĩle. Ona nĩnĩthĩawa nĩ vaa Mũtongoi TV. Keka ndiasoma. So, yu vai ũndũ wĩsa kwasya kũneenea kĩsomo, ona ĩkũlyo yu wangũlya, I don't know. Ndyĩsĩ wangũlya ĩkĩ. Nĩkwĩmbwa ti andũ aingĩ menthaa na vitii wa ũsyoka sukulu. Ti andũ aingĩ me kĩthing'ĩĩsyo kya kũsoma. Wĩthĩa no ũthũkũme wĩoo no kai sukulu nĩ andũ aini. I mbesa ile kwasya kaya na yĩka maũndũ angĩ. Lakini nasyo i mbesa ĩ. Ĩ nasyo i mbesa ĩ. Nĩ sawa ti kwasya nĩngĩ kĩsomo nakyo mbesa. Lakini no wĩna kĩsomo, it is something. Ndyĩsĩ ndonya kũkũelesya ata. Ndyĩsĩ ũkwĩa kĩsomo ĩkyo kĩla kĩndũ kana nĩkyo kyaũ. Nĩngĩ twĩthwaa, nĩngĩ tyo ti ũsungo, twĩ asomo, tweteele graduate. But kĩsomo nĩkĩchenjaa your life in one way or the other. Ona wĩka ndwasoma ndwĩthĩawa wĩ va. True. Ndwĩthĩawa wĩ va. Ĩvinda yĩyo yonthe ve wathi ũkwetye kĩndũ kweli, vandũ ũkwetye wathi. That time nĩnookaa ngatunga mbathi na ngaandĩka. Ngaandĩka na ngia, ngyasya si ũla ngesa kwĩthĩa nĩna time. Na nĩna ĩvinda yĩanu ngarekodi mbathi isu. Kwanza ta wathi wa Fare nĩ Tamu, I remember natungie ngĩthũkũma sivitalĩ. Ĩĩ. Ta mũsungi bado? Ha! Ĩvinda yu nookie contract ya ũsunga yaoka yambothela kidogo, na twaya tũkesa kwĩtwa. Lakini namantha vandũ ta, ũnathi ũtw'ĩka IT analyst sivitalĩ vandũ. Wethĩa yu, that time nĩna ample time, nĩndonya kwĩka no nĩ create kĩ content. Wathi wa Fare nĩ Tamu natungĩie vau. Is it your first song? Yeah, it was my first. So, ici nĩ volume 1. Wathi wa mbee wakwa kũtunga wĩtawa Power ya Aka. Wa mbee kũtunga. Kuna rhythm kidogo maini kuka Power ya Aka. Na ngitaa ĩyo ndyĩsĩ yati, kana yati nĩ wangalini pe vandũ waini ũkwata. Rhythm ya power. No ngũne. Na solo, ndyĩsĩ ngitaa yekala. Nũkw'a vane nĩ ũtina. Ngwĩw'a. Nĩsĩ yatiniwa ngalĩnĩ kana ĩkyo. Ĩngĩ neka nĩsisye kana. Kana ngũnenge ĩngĩ. Ngũnenge ĩngĩ. No nenge vaina thĩna. Kapo, before tũkwate ĩngĩ, kwatolesye ngitaa ĩno nĩ yoko mwaũ. Ebu ĩno ĩũkĩlwe vanini, uma myone. Oh, ngitaa ĩno ĩ. Nĩwĩsĩ, ĩno nĩkĩte uniform ĩ, kana namba kũtavya kĩndũ kĩmwe. Katika forces, waĩle ĩthĩwa wĩna complete uniform. Uniform ĩĩ nĩyo ya band yakwa, lakini kana yĩthĩe nĩ complete, naĩle ĩthĩa nĩ na zana za vita. So, ĩĩ nĩ instrument of power. Ĩĩ nĩ ta instrument of power. Nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩ na complete uniform. So, nũndũ nĩ mwanamuziki nasya, the instrument of power will be the guitar. Na nĩ kana ĩfit nesa namĩseũvya in this way. How did you come up with this? I just design. Nakĩtio design. Na design, nambio design na nathi natilanga. Na ya guitar, original guitar ĩla ya kawaida. Lakini nathi natilanga. Natilanga wethĩa. Na na fix all these things. Bado ndinambwa mina version naĩlĩtwa fix. Kwa vaa kĩla part ya guitar ĩno no ĩ tofauti na guitar ila ingĩ. Kuma vaa it's okay, I can see the tune. Vaa it is okay. Lakini vaa wasisya, it looks like a gun. Kuma vaa. Ũkĩlya vanini, ũmoni vaini vaa. So, ĩkĩ kyoke vaa, what is this? Ĩĩ nĩ ya, kaa nĩ kala kanini ka kuadjust. Oh, the tuner. Yeah. Wasisya ngitaa ĩla ya kawaida, kethĩaa ke vandũ ũtheesyu. We choose solo, no we choose rhythm. Nũkwatya? So, nakwa no, kai wasisya ĩvuti. Ĩthĩaa na kaĩndũ kaa, kethĩaa ke trigger. Ĩĩ. Nĩko ũkaa ũshoot nako. So, then these are handles. Just the way gun looks like. Ũndũ gun ĩthĩaa ĩilye. Nũkwatya? So, nasya, eka kanĩseũvye this guitar. Also, it will be something unique. So, na namĩkĩa Bluetooth. Ĩna Bluetooth no kwĩthĩa machine yaku ndĩ connect ĩva. Ĩna Bluetooth nthĩnĩ? Ngelethya ngĩtũmĩa cable ĩno, yeah. Ĩna Bluetooth. No kwĩthĩa yu keka mixer yaku yĩ vaa vakuvĩ yu. Naĩlwa kũna ũw'o nete na ĩte. Kwa no, ona connect na simu ĩkakũna simũ kwakwa? Ha, no, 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 no. This one, naĩlwa ĩthĩa nĩ na plug-in. Oh. Ĩĩ, katika mixer. Okay, kala kamindo wireless. Yeah, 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 yeah. Nĩ wireless actually. So, ve syĩndũ ndaminĩte, ndiminĩte. Wenda ũmĩkĩa wifi? Ndina ti wifi. Ve syĩndũ, wasisya syĩndũ ii, syĩndũ ii syaĩle ĩthĩa sya keno yu. In future, syĩndũ ii sya mbiki, ii sikethĩa, yu ngĩkũna stage ikethĩa sya kene. Ikethĩa sya kene? Ĩĩ. Ndinamina ngitaa ĩno, ĩ no rough, no rough. So, ii syĩndũ ii syaĩle ĩthĩa sya kene ii. Yu wenda ũmĩka wiring nthĩnĩ? Ĩĩ, nĩngwĩka wiring. All right. Na ngĩkĩa syĩndũ ingĩ syĩtawa harmonizer. Harmonizers. Ĩĩ, kana solo effect. Let me see. What are you saying? What do you think about this guy? Tukarambe kuona ende biashara kwa Facebook Mũtongoi TV. Twende kwa teko wake Watchman Papa. Ũla nĩ mwe nĩ mũthano wa mũthenya Samuel Mũtuku wa Mwala. Asya, ro tũkwatĩte nesa piũ. Mũndũ ũkwĩtwa Steve Ngeni asya Biado, wa video within 100 days. Otaku nwaĩle kũseũvya mbandi yaku. Martin Musili. Ayasya nake ĩndĩ, niko ndani hapa Muthale. Please recognize these guys of mine, Katova Musee Maithya and my fellow teachers, ngaliko sya Muthale. Biado, unafanya job poa. Thank you, Nicholas Kitema. Maimbe ĩndĩ, kũnyanya kĩmũ, nĩ kĩndũ kĩseo mũno nakwa nĩ mũneni. Yes, nĩnaona ũngũnĩa ũsu wa mbee, ũsu wasya power yakwa. Power yakwa, nĩw'o matungie. Lakini nainĩte opposite yaw'o. Ũsu yo yaĩ rhythm yaw'o. Ũsu we, kuma ĩla twonie Ngai yombie Atamu kĩveti, twaĩlĩte twamanyie mũndũ mũka e power mbingĩ, lakini yu ndyũka ũtunga vau nainĩte opposite. Mũndũũme nde power? Mũndũ mũka nĩ vathei. Nainĩte opposite. Nĩkĩ? Ndiĩsĩ nĩ kyaũ kyambona siu. Ndiĩsĩ kyaũ kyambona siu. Nainĩte opposite, lakini nooka nasisya nethĩa, hapana. Ti kĩvumbu? Hapana. Nooka natunga yu nethĩa eka nĩkĩe in a positive way. Kuma vu nĩw'o nookie natunga wathi ũngĩ wĩtawa Thahabu Kĩthekanĩ. Thahabu Kĩthekanĩ? Ĩĩ. Kidogo tuonje. Thahabu Kĩthekanĩ, rhythm. Eka ngũkũnĩe rĩngĩ. Solo ya ĩsu nĩ wathi watumie nalikĩlĩĩlw'e mũno ngĩwa anga nĩumie aini. Na ndokwinĩa o stanza siana ũndũ ũna. Vena thaavu ngwenda kwĩnza kĩthekanĩ vandũ. Thĩna ũla wĩvo mbaitũ kĩtheka kyu nĩ kĩthungu. Kĩtheka nĩ kĩthungu tena kĩna nyamũ nthũku. Vena nyamũ inyanthatu tena syo ikwetye kũkita. Nĩona kaũ wĩ mwingĩ nyie na no ngũkĩa kũongwa. Vena nyamũ ũtambusya nzou kavalũkũ ne komi. Kwanza nyamũ te komi mbaitũ yĩna woo mwingĩ. Ndyĩsĩ nũndũ wa kũsyaĩwa kana nĩ kyaũ nĩngũmaka. Mwayĩtata kũkoma ũkethĩa vai nyamũ ĩkũtelema. Isu no stanza, no? Isu nĩ nyamũ syĩva wera we? Ti kĩthekanĩ, naasya atĩ, ve, nyie nainĩte thaavu wa kawaida. Lakini yu nasa, yu nasyo no kũu mĩtandaonĩ, mĩtandao ĩ maũndũ maingĩ. Kanyongonyo ĩ, umie aini nĩkĩ, umie aini nĩkĩ? Yu ĩ, nakũlya ĩ, yu ĩ. Ĩsĩ, vaa waweta kavalũkũ. Ĩ. Nĩwaweta Mbusya. Mbusya. Naweta nzou, na naweta ĩkomi. Aĩ, ndũnauma na kweli? Nauma. Mbia ndũnauma ũ. Nauma ũ. Nauma, okay, you, what was the motive of the song? Nĩngĩ ti kwasya, ĩ, nĩyo naneenea ũmanthi. Ũndũ ũmanthi wene. Yu kwa thaavu ĩ kĩthekanĩ, na wendo ikwĩnza, na ithyĩ ĩthĩa na mũvuvu ĩ. Ĩsu ti part ĩmwe ya ũmanthi. Yu wendo ũmantha, lakini we, kĩtheka weethĩa na mũndũ, weethĩa na mũvu na weethĩa ikwete kũkita. Watchman, baba yakwa atũthokea akili we. Kwa twĩsĩ ũla wetwa nzou, twĩsĩ twĩw'aa nzou, kwĩsĩ wetwa. Na yu, kũma mũndũ wĩtawa nzou, mbia andũ naku. Wetwa nzou, no. Kũtiĩ ithima yĩtaa masyĩtwa asu, kana metawa masyĩtwa asu. Mbona, nĩngĩ, karanga ndeyĩtaa mbusya. Nonye kwa nĩsĩ. Tũikomanie kotinĩ. Ũkwate kĩvandĩ. Wathi ũngĩ. Wa volume ĩsu. Ve, fare ni tamu. Fare ni tamu. Kweli siku hizi mapenzi ni tofauti. Nĩ kĩla kiki kyandie ku. Kau koni twende. Kweli siku hizi mapenzi ni tofauti. Warembo wetu wamekuwa tu wajanja, walipojua kumbe fare ni tamu. Warembo kweli mwatesa. Boy child jihadhari. Warembo kweli mwatesa. Boy child jihadhari. Waendete u? Andũ makũsangĩra? Fare ni tamu. Traffic ya fare ni tamu yaĩ yo. Nĩngĩ, w'o nĩngĩ nĩwĩsĩ yaĩ kĩndũ kya emerging. Ve syĩndũ syĩtawa emerging issues. So, yu, nĩkwaethĩa stories sya sijui nimetuma fare imekuliwa. Kĩndũ kya mũthemba ũsu, nĩ wathi waumie ũvuvu tu, na nĩnatũnga wathi. Yeah. Na andũ nĩmawosie in a positive way. Nĩmawosie in a positive way. Watchman Papa, what is, kaja tumembe ulikuwa wathi nĩ kyaũ? Yu walika wathinĩ, wĩ sukulu, wĩ o wĩanĩ. Ĩ drive ya wathi umie va? Ti kwĩthĩa wathi ũ naĩ na this talent before, no kwĩthĩa yu nakwa that time, nĩwĩsĩ ve kĩndũ kĩmwe kĩtawa, Yu ũkesethĩa wĩna kĩndũ, lakini ndwĩna what we call, like, you, for example, yu ta kwitũ mũsyĩ vai mũndũ waĩ na any post kana kĩ kũsupport. Kĩla mũndũ ethĩawa against wathi. No that time wethĩaa aini ala maĩkw'o they were Kijana Musyoki, akina. Yu wethĩaa those time, yu wathi, aini matw'ĩkaa na andũ ma kyaũ, mara. So my parents were also against that. Wĩsaĩthĩa yu, that dream, I remember kakitala kala naseũvĩtye mzee ũkĩambĩa, ndienda kwona kĩndũ kĩ. Na that time, ĩvinda yĩla mzee wa deal ya kakitala kakwa nĩvo natolokile na, despite there were other issues, no natie school that time. So, up to now, wĩthĩte volume sana? Ũu nĩ na volume, mpaka volume 2. Volume 2? Ĩĩ. Volume 2 nĩ tena mavisa? Volume 2 nĩ na mavisa, numisye one month ago. Na you don't, what is the secret within, wĩna volume 2 na andũ nĩmakwĩsĩ? Nĩmesĩ Watchman Papa. Waisye video yaku, it's good, it's very clear. Nĩngĩ vau tivo ngũkwĩaa kana kĩsomo nĩ kĩseo. Nũndũ kĩndũ secret ĩmwe nĩ kwĩthĩa, nĩ ũtũmĩe, nĩ strategy. Ve syĩndũ syĩtawa strategy. Yeah. So, yu ĩla ũngũlasya issue ya kĩsomo ĩ. But you and I, how do you, in your profession, how can you bring your IT to the music industry? How? Oh, katika IT in music, no, ndiamba ku, no, nĩ implement, lakini it is not paying. It is not paying. How would you do it? I can do it. I can do it, but it is not paying. So I have to concentrate on it in other professions. Nĩkwĩthĩa ve na other fields which I can concentrate, ndo no concentrate na again. Lakini noka katika music industry, IT, it is good. Nĩkwĩthĩa keka ti IT yo by the way, twĩthĩa na syĩndũ ta YouTube channels. Twĩthĩa na social medias. But for now, nyie ndiamba kũkwĩa nĩ no nĩke project related to music. Nĩkwĩthĩa I know where the challenge is. I know where the problem is. So you mean hakuna pesa kwa ngoma? What do you mean? Pesa iko, pesa iko. Benga ina mbesa? Mbesa, mbenga ina mbesa. Nĩwĩsĩ nĩ kyaũ? Kana mbo kũtavya kĩndũ kĩmwe. Na twamba ũsyoka vaa ĩtina mbiando. Na twamba ũsyoka vaa ĩtina. Mbiando, nenda ũkwĩa, whatever you did on Friday, it was something recommendable. Then kĩndũ kĩngĩ, twasyokanga vaa ĩtina, nakyo ngũkwĩa ta kũavisha mbiando. Nenda ũliberate mbenga back to where Kijana Musyoki watiĩle mbenga. How? You have to liberate it. You are benga president while liberating benga music to where, back to where Kijana Musyoki watiĩle mbenga. Nĩkwĩthĩa ĩ, when you look at those time, ĩvinda yu vai mwini waendaa ũmantha mũtangasi ta mbiando. Mũtangasi waendaa ũmantha kyaũ? Mwini. Eh? Mwini. Yes, athaũke wathi letioni. Ĩvinda yu kwaĩ syĩndũ ta blackmailing. Oyu we have the cases where the artist is blackmailed. Na mbiando yuka vaasya mũtongoi, vasisya Watchman, vasika mbĩsĩla ũthaũkwa. So, twaĩ na ĩvinda, twaĩ na hard time like. Lakini at this time, the opportunity is there. You have the platform. Wĩna artist twĩnamo. Twambĩĩe na kanyongonyo. So, nĩngwona it is mbenga, wangũlya mbenga kana ĩyĩva. But eka namba kũtavya kĩndũ kĩmwe, mbenga ĩ mbesa. Lakini the problem comes when it comes, ĩla twatw'ĩka kana yu ĩla tũũthi katika promotion, katika platform ila sio tu promote, nĩ biased. Just the way the president was talking about. Unaona wa president asya kana some of our medias are biased. So, in this platform, nĩtyo need ku create neutral ground. Kĩla mwini nĩ mwini. And that time, twi promote. Ũndũ wambĩta vaa kanyongonyo band ĩtesĩkĩe, I'm sure many people don't know me. Atu we equalize. Na tuimanenga nafasi. Then we have our YouTube channel, we have social media platforms. Let us utilize these platforms. At this time, ve mũndũ nũmbona va, mũndũ ũte mbĩsĩ. At this time, ene ĩvuso ũmbĩta, akambĩa, "Kanyongonyo, nĩngwonie vya Mũtongoi va, Mũtongoi TV." Kwoou ũkakya, ũkavange ndanzi vaa kwakwa. Ũkasisya mũthemba ũsu. Kwoou mbenga yĩthĩaa na mbesa, lakini still we need support. Na mũno mũno, still need support kwĩsĩla kũla kwĩ andũ ta Mbiando na any other person. Lakini twatw'ĩka tũka katika platform, no ĩsaithia all the way, like, you, ndiĩsĩ, eka nĩnengane example na Mbiando. Mbiando akaumaa mũsyĩ akuĩte mbandi yake, na yũka vaa. Yu Kanyongonyo nake akesa umĩla. We need to create a neutral ground. Na Mbiando twakũavĩthya, twakũavĩthya, please. Twakũavĩthya, tũkũavĩsya inauguration yaku. Nyie ngethĩa nĩ security. Please, try to liberate the Benga music back to where Kijana Musyoki left it. Let me ask you a question. Anyway, andũ aingĩ membĩa, you know, to produce good videos, it's very costly. Ve mbesa mbingĩ syendekaa. Yeah. I just want to tell me, you Volume 2, whatever we invested in our music, have you got it back? Nĩndonya kwasya, I've got it. I've got. Nĩkwĩthĩa we have YouTube. And YouTube is paying. On that note, kwa mawatavya YouTube yaku ĩva ma subscribe. My fans, andũ makwa, mashambiki makwa, channel kyakwa kĩtawa Watchman Papa. Waandĩka Watchman Papa kana Kanyongonyo Super Jazz. Yawa Team Boys nĩ Super Jazz. Nũkwĩthĩa mbathi syakwa vuvu. Latest ĩla nalekisye oyu na mbathi take na invoice ya wendo. Eh? Invoice ya wendo. Invoice ya wendo nĩ yĩkũ? Invoice ya wendo. Ũla ngũkũnĩa. Nĩsanĩwa, nĩwe kava twakomana, wĩmbonethya nũmbenda, wendo tene wa nthakame, ĩndũ senyo nĩ valũ ila ũmbandĩkĩa twatĩnĩsya. Na vai ngũĩ. Ĩndĩ, okay. Vandũ va vena thĩna nĩmũtavya, kisi karo nũkũĩvĩthya, ang'anayo nũkũĩvĩthya, endũmĩa ngeka ũmaka invoice ya wendo. Yani, yu twakomana mũtoto yu. Twaya ngewa, twasye nĩtwakomana, nĩwane kisi, nĩwane yanga. Yu tũrataanĩsya vuvu ayũka imbĩa atĩ, yu message ĩla ngwĩsa ona indũmĩa Excel. Ambandĩkĩte in form of invoice. Ndia, ĩla Kindly watch, to Watchman Papa, kindly pay two kisses. Iwe, ila kisi ũngũnie, na ila kisi ngũkũnie, na ila ngũnengie, na tũla tũ story ngwĩkie ata? Ngũnengie ila saa. Iwe, ndĩve invoice nĩsu, na nĩ ya ngili siana, nĩ ya 5,000. So, Invoice ya wendo. Na vai ngũĩ, kavanya naĩ mamwĩva, ethi polisi ũweta, na ayasya we naĩ we wendo, kisi na ang'a syake, evidence ya wendo. Yu ethi akuĩte ĩla invoice polisi, ethi nzikata. So, the message is like, now, matukũ aa wendo wa kyaũ, wendo nĩ mbesa. So it was message. That was the message. Bado nĩnaumisye utamu wa ndoa. Ndoa ni wito wake Mungu kwa wanaopendana watimize wito wake. Utamu wa ndoa. Ve na ũngĩ wĩtawa story ya maisha. Wathi ũyũ nyie nĩ wina na ũtanu, nĩamba ũtũnga ngatho kũla kwĩ Ngai mũmbi nũndũ wa vala nauma. Wathi ũsu nĩ reflected story yakwa ya watchman. Maisha makwa nĩ katika watchman. Kũndũ nĩeleetye ũndũ mang'eli su amwe mookie mambovany'a makanda, mayenda ũng'ea nakwa nũndũ naĩ ngangarĩ ndyaatelema navinyĩĩa kaalamu. Volisi syooka syamathanga monthe. It is a true story. Ndwatelema? Ha? Ndyatelema. Challenge imwe sya wĩa waku wa ũtukũ nĩ syawa? Challenge imwe sya wĩa wa ũtukũ nĩ ta kũvithũkĩwa nĩ mang'eli, ta kũkwi. Kĩngĩ nĩ mbevo. Kĩngĩ nĩ long working hours. Yeah. Lakini wĩsaa kũmũ kidogo. Yo. Wĩsaa kuombosa. Like Yuta na, Yuta for example, nĩ kwĩthĩa, saa ingĩ kwĩthĩa Yuta yu ngĩsoma, yu nĩ kana nĩ concentrate na masomo, no kĩena nena na me. Sisya mũndũ aĩ vandũ ve kyaũ, o vandũ vena kaambo environment. Vandũ ndeũvingũa ngate ũtukũ mũima. Nĩ kana wĩse ĩthĩa ĩ, at least. Na akĩtia ũkwona mũnene mũsomu. Nĩwĩsĩ nao twĩthĩawa, ũyo twĩthĩawa tũũngamĩwe na anene mathiaa ũfani. Methĩawa mayenda mwĩkale o tamo. O methĩo. Yu mũndũ ewe wĩ sukulu wĩthĩa saa isu, we ndenda kyaũ. Ndenda story isu. Kwanza ĩkwĩa mbothi ũmine sukulu. So, inokie newa nona mũnene andũ ao vandũ wethĩa. Yu vala neyu. At least syamina ũvika saa 3. No numya ka laptop kakwa, ngambĩa ũsoma, ngarivise, kethĩa nĩna wĩa ũngĩ kuma vandũ vangĩ, ngeka kĩndũ kya mũthemba ũsu. Na kwakya ngĩamũka ngĩi sukulu. Ĩĩ. Twĩthĩwa no wasunga lakini wĩthĩa nasunga lakini wĩ nyũmba. Ĩĩ, yo kĩndũ kya no taken care of. Kĩndũ kya mũthemba ũsu. Mbia ndo maisha me vinya. Me vinya, maisha me vinya, nĩ wa kĩsũngũ. Me vinya. Mũndũũme lazima, mũndũũme wasiwe mũndũũme shambiki. Ha? Ĩla wasiwe mũndũũme, vai shortcut. You have to work hard. You have to work hard. Na kwĩ wona wesa kwĩkunĩkĩla ũu wendee kwĩlika nĩ kaũme. Kekunĩkĩla kenda nĩ kaũme, vai ndatũĩ. So, yu mbia andũ nĩngũkwĩa ĩ. Natavya mashambiki, subscribe channel kyakwa, ũikĩna 5K subscribers. Kĩtawa ata? Kĩtawa Watchman Papa. So enda vu subscribe, mbathi syĩ vau. Like, comment, share, and all those kind of things. All those things. Yes. Na wĩthĩa wani support, nĩwĩsĩ nye yu saa ingĩ mbia ndoi. Nye ndiamanyĩa kwala moko nye. Na nĩkyo wonaa ngĩ struggle that day and night. Inye, okay, ve kameni kau kanaĩ vaa, nĩkaneeyĩeleisye tweew'a yes. Na tweethĩa ũũ nĩ thĩna, na nĩkyo kĩtumi tũnaumisye ila mbesa tũnaumisye. To some extent, no ũkaa ũkasisya ũkethĩa nakwa nĩ katika position yeva. Shambiki, still, we, nĩngũkwĩthĩa nje ndovanga ndanzi, na ndina mĩio at this time. Wala nĩkĩta ũsũsya nzuma. Shambiki, nye ndonya mũkũlya support kuma kũla mũĩ. Mũnĩ support nĩthooe mĩio. Wĩthĩe nĩngũvanga ndanzi, ngaũngama na ngitaa ĩĩ yakwa stage, ngamũtanĩthya. Ĩĩ, na tũendee na kũkĩlya mbandi. Kwoou, on that note, no manenge namba yaku nĩsyo mesa kwĩla appeal ĩla nĩ nayo kũla kwĩ shambiki syakwa. Nĩ support, nũndũ ndina mĩio nye. Ndina mĩio. Mbandi yakwa ndĩna mĩio completely. Eka ngitaa ĩno nĩ nayo ĩno. Ĩno ngitaa ĩla naũie ya mbee. Na nayo nĩkwetye ndina ngitaa ĩngĩ. Kwoou shambiki syakwa, please. Nĩna challenge kya mĩio. Kwoou, namba yakwa. Mũnenge namba. Namba yakwa nĩ 07 26 41 21 86. Na nĩsyoke, 07 26 41 21 86. Ĩsyo namba ya Watchman Papa. Tũngĩlela ĩngĩ, 07 26. 07 26 41 21 86 mwiso. Na mwendae ngũsyokelela ĩngĩ ya mwiso. 07 26 41 21 mambĩa kũna. 86 mambĩĩa ũkũna. Kĩĩ simũ silent. Thank you. Twendee na kũminũkĩlĩlya, atambĩte tũnenga his closing remarks. Benedict Mwema, this man is so talented. Tony Orton, my brother, all the way from Virginia. Nĩ Virginia kana California? Embe the real Esosia Nzuma is here. Mũndũ ũkĩtwa Rose Peter, na kuona Benedict Mwema yasya biado. Rose Peter, papa, nakwendea vitii mwa. Na ĩndĩ we have some good comments na positive comments from the fans. Na angĩ makwĩtwe wĩkĩe vitii, nĩmemũsupport. Nĩwasya ati, amwe nĩmũsubscribe nthĩnĩ wa YouTube channel kyake, kĩtawa ĩndĩ Watchman. Watchman Papa. Pembe kai fulani, papa pembe vo, mna wĩtawa Lũma wa Mũsolo. Lũma Mũsolo e mũnyanyawa. Na ndakosaa Lũma kĩlĩmi. We Lũma, ũla ũndũ twatiie. Lũma Mũsolo nĩwĩsĩ ambĩie ata? Nĩweethukĩĩsye wathi wakwa wĩtawa Thaavu Kĩthekanĩ. Ambĩa kĩtheka kyu nũndũ kĩna nyamũ, ũkangwony'a ũndũ twĩka nasyo nĩ kana wĩnze thaavu. Lũma, tina wĩ vau. Nĩngũka twonane. Naoka sana ngalĩko sya matuĩto wa kano. Sebiado ni aje, mna ũsu sawa vyũ. Mũkethi, thank you so much. Mũndũ wĩtawa MC Omondi wa Mũnae Boys, mbĩndi, ngethesye mna ũsu witũ sana. Kwoou asya ĩndĩ mwende nthĩnĩ wa YouTube channel kyake twa Watchman Papa. Endeni mũsubscribe, chukueni namba yake, wĩthĩe mwamũsupport, ĩla mũsakona kĩlungu kĩ baadaye. Ũpanga kyathĩ kya mĩio tũkatwa support na wĩthĩe twakwĩkya mbee. Namba yake nĩ 0726 412 186. 0726 412 21, 4121. 0726 412186. Yes. Yeah. Manuela Mutua, asya ũsu nĩ mũna aki vaa Kampala, angwĩthukĩĩsye vyũ. Thank you. Kĩthangainĩ Lipwa Lipwa Junior mwene, kana ĩndĩ syana ila sya mũna wĩtawa Yeah, nĩ kamũnana. Lipwa asya ĩndĩ e fiti mũna ũsu sawa. And I don't know, maybe pe mashabiki makwa no mũno ya mbee. Mashabiki menda ũkwona ĩngĩ, no maelesya ĩndĩ maybe what you have for them in future, na mĩpango yaku ta mbandi, na kĩla ĩndĩ ũkũlilye vala mai, na ĩndĩ ũtinya makai maku, twendee na kũminũkĩlĩlya. Ya, mashabiki makwa, nyie nĩthĩaa nĩ available, despite o ine leave, ũndũ namũtavya. Mpaka mwei wa mbee no ngasyoka kũsũsya nzũma. Then from there, nyie wenda ũmbona ngũnĩe simũ, tũvangĩthye, nyie ndi thĩna. Nĩthĩaa nĩ readily available. Ĩla wambenda, na vai sua shambiki ngaũlenga. Kwoou mashambiki, namba nĩ ĩsu, tũendee na ũkwatĩanĩa, na ĩthĩa ve ũndũ tũtonya ũtethany'a, no tũtethany'e. Mbiando. Rĩngĩ ndwamatavya vala mũndũ wenda ũndũ mũtonya ũtethany'a. Ĩĩ. Rĩngĩ ndwamatavya ũndũ ũtonya ũtethany'a. Kĩla kya mana Watchman Papa, nĩ kwĩkalya kĩla ĩvinda ũmekĩĩte. Wĩti ũkasainthĩa ma fans mamanya kĩla mekwenda. Yeah. Na rĩngĩ nĩ mbathi sya ngavana, okay, mwana ũngĩ anesi ombea syĩ nthaa mũyo, ti nthũku no ũtungi nĩ creativity, ti nthũku, but nĩngĩ kyonthe kĩla twendaa nĩ kana wĩnthĩe wathi nĩwanewa ndaĩa, wĩnthĩe wathi kĩla nthĩnĩ wa kĩla kĩndũ kyonthe tũkwĩka, nĩwaendeea kwĩthwa, ũendeea kũkĩlw'a mũno mũno wathi witũ wa mbenga. Lakini Mbiando nye ndyaina wathi wa ngavana Suomu. Ndinaza nwinete. Ndyaina wathi wa Nasa in case of, nĩ ũsu nĩwe nye ndikavana, nye ndikavana. Nye nina message. Nina message. Lakini andũ angĩ nĩ ma misunderstand ya. Andũ mani misunderstand. Nye wathi wa thaavu kĩthekanĩ, ethĩa ve mũndũ wa misunderstand, I'm very sorry. Nye nainĩte o thaavu kĩthekanĩ. I'm very sorry. Haya, tunamalizia. Ndĩsĩ no ũkethie mĩnaa yaku ya vata wĩsĩ yakwatĩte moko nthĩnĩ wa kyalo kĩĩ kyaku kya wathi, mĩnaa ya ũnengie o positive energy, kũkwĩ encourage wendee na kwina. Na bado angĩ meũkwĩa wendete vaasa Watchman. Yeah, nĩw'o. Nũndũ ĩsu wakwata wĩa kana ũkekĩa ngũa isu sya Watchman. Ngai ambaathima nakwata wĩa. Nĩwĩsĩ maũndũ aa mavangawa nĩ Ngai. Mbiando ya ngũtavye syĩndũ isu syonthe ivangawa nĩ Ngai. Twĩamba kwasya, nyie ndyamba ũkĩla ngekũna kĩthũi ngasya Mbiando ĩ. Ai, yu kũilye na kũilye. I remember mũthenya ũla waonjie maninanĩ waonjie ava. I wish. Nĩnalole show ĩsu. Yani yu, I don't know. Ndiĩsĩ Ngai, ĩ mũpango ya Ngai, vai mũndũ wĩsa ũvangwa. Kwoou nĩkyo ngwasya ĩ, future ĩvangawa nĩ Ngai. Ũka ũkavanga, lakini nake Ngai ivanga. Kwoou nyie, nĩ mboya syakwa. In future, nĩmine project yakwa, nĩmine sukulu, maybe na ngyũka mashambiki, nĩsyoke ĩvianĩ nesa, nũke nĩmũkũnĩe wathi. So, yu ve na tofauti ya, nĩwĩsĩ ĩĩ nĩ brand yakwa mbee. Yu ĩĩ nĩ brand yakwa, uniform ĩĩ nĩ brand yakwa, ngitaa ĩĩ nĩ brand yakwa. Everything, uniform ĩĩ nĩ, that is my brand. Nĩwĩsĩ yu kũchange ĩmaanisha nĩvĩndũe kĩla kĩndũ. Nĩvĩndũe syĩtwa, nĩvĩndũe kĩla kĩndũ. But it depends na mashambiki. Mashambiki nĩmo anisa mbiando. Mashambiki nĩmo anisa. Nĩmo anisa. Kwoou naĩle kwĩka wendi wa mashambiki. Vaa ve kelĩtu fulani tũthũkũmaa nako nthĩnĩ wa radio ketawa mũndũ wĩ Kastar. Kastar. Nĩ wa kwenyu? She is my friend. Ambe nũlikany'a ka story, lakini ndi ũkawete. Nũlikany'a ka story tu. Nũkesĩ. Nakesĩ nesa vyũ. Kastar is my witness. Kastar, yu syĩndũ ila twaneena vaa, she is my witness. Yeah. Etawa Anne Mũtheu. Etawa Anne Mũtheu kana Doctor Love. Kũu atw'ĩkie mũndũ wa wendo. Ah, Doctor Love. Ena syĩndũ sya ũtukũ sya bedroom. And she is good. Mwana nĩ kaseo, nĩ kaseo. Nĩ kaseo. Nĩkesĩ maũndũ monthe. Ũvoo wa nini? Ũvoo wa kĩvumbu, whatever, nĩkesĩ. Ona nĩkesĩ, nĩkesĩ. We, kai, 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 yawe. Nũsowera syĩndũ mbingĩ kesĩ nyo kĩngĩ yu. Ũndũ wasyo ũseũvaw'a wathũka. Nĩkesĩ. Ũndũ wasyo ũseũvaw'a wathũka. Nĩyĩsema Kastar ko ndekalo metwambole no ũtũsyaĩtye. Mea, wekĩlie kĩwanja kakunĩkĩla kwongela wasya. I don't know, ĩndĩ tũna kũmina kwasya taĩtĩ mũndũ, Watchman Papa, thank you so much for coming. Karibu sana. Ũyuma vaa nĩkwĩa kana wendete u kyalo kyaku nthĩnĩ wa wathi nĩkĩũvĩndũka. Na nũkwona syĩndũ nzaũ, na nũkwendea na kwĩana nthĩnĩ wa wathi. Unye kĩndũ kyeipyo katwĩkĩsya ngalĩko ĩno, nĩndeana, yeah, magulovu vaa wake nũthaũka. Thank you. Thank you, nashukuru mbiando. Nĩona vaa mũndũ nũmbĩa ndambũe. Okay. Aka nĩkethye mashambiki. Nambĩaa na family yakwa nĩ family. Yeah, nĩ family. So, mbiando, nambĩa na family yakwa. My wife, etawa Margaret Kanini. E kũu e sukulu wĩtawa Mbakone, ethĩawa mwalimũ kuku. Na syana syakwa. Syana syakwa nĩ itatũ, nĩ syana itatũ. Mary, Mũthwii na Mũtanu. Isu nĩsyo syana syakwa. Then ngĩkethya my mom na my dad. My mom etwa Mwende Morris, nake dad etawa Morris Mũsyĩmi. Kũu Morris nĩ surname? Yeah, it's a surname. Then I also have my brother Mũsyĩmi Morris, na my brother ũla wĩ Japan. Nĩsĩ yu kwoku kwangĩ okya. Kũtwĩthĩawa tũtianĩte a masaa 7. Ku kwangĩ okya yu. Etawa Benedict Nzioki. Namũkethya. So, eka nũke nĩkethye mashambiki monthe. Mashambiki makwa ma Kanyongonyo Super Jazz. Kana mbĩe na my workmates. Ve jamaa wĩtawa Bernard Komu, ve ũngĩ wĩtawa Jones Mutiso, ve ũngĩ wĩtawa Alex Mutua. Those are my workmates. Va nĩsisya vaa FB mwa. Nĩkakomana mashambiki. Nĩ maingĩ. Makethe in general tũmine. Eka nĩmũkethi in general. In general, tinai na mũimathanie vata nenyu. You guys, mũtevo ndivo. Kĩla kĩvo namũkũlya nĩ kana endee no subscribe my channel. Ĩsu ĩ support nene mwaĩle ũnenga. Vainaja nũke vaa nambĩĩe ũmwĩa tũndũ. Nĩwĩsĩ saa ingĩ, ndi andũ tũneenaa ũla w'o. Okay, nĩw'o nĩngĩ mbesa nĩ very important. Na ti ĩvinda yonthe tũkethĩa show twoka tũkeetasya mbesa. Support ĩla nene ũtonya ũnenga shambiki. Ĩthĩwa wĩna kĩndũ ũtonya ũndũmĩa, ndũmĩa, lakini enda vaa YouTube channel ũsubscribe. That is the best support you can do for me. Shambiki, enda puku YouTube, subscribe my channel, watch, comment, like, ũitina kala kaindo kangĩ kakengele ka notification. Wĩthĩa wandethya ũtethyo mũnene vyũ. Ũtethyo mũnene vyũ. Na ĩvisa nĩngũmũetea volume 2. Ĩvisa nĩngũmũetea. Very soon. Yeah. And probably maybe directed by Makulopo. Thank you so much, Watchman Papa. Thank you. Na we wish you all the best in this music career. Thank you, Mbiando. Kĩla ĩvinda twĩ vaa kwondũ wa kũũngama naku ũu, ĩla watwenda. Na kyathĩ kya kũkwathĩthya Mbiando. Nĩtũvangĩthye. Ngoka ngwete sichu nini. Na wĩkĩa nĩ kwatha mũndũ. Nĩnaũtũmĩie vuti nĩ Uganda. Nĩ we wosũsya nzũma nĩwandwaie Uganda ngasunge ku. Na naendie nengwe vuti. Ũtaĩkwata? Uganda ndũsunga na rungu. Ũsungaa na vuti. We nenda wĩna experience ya wĩo. Yu kwambĩa ũmũnthĩ nenda kũnenga challenge. Yes. Sũanĩa ũndũ ũtonya kũincorporate your IT skills and knowledge, yeah, in Benga music, yeah, and in this career. Yeah. Ii nĩsyo sya kũesya. Okay, the plan is there. By the way, nakwĩa atĩ, beyond the plan is there. Nĩkwĩthĩa kĩla kĩngwatanĩtye no commitment nĩ nasyo. No, nĩna strategy mbingĩ ndonya kũimplement kyaũ katika Benga Music with my IT skills. No kĩla kĩvo, nende na rate the outcome. By the way, who is your role model in music, Benga music? Nĩ kijana Musyoki. Any other one, ala mai mekuo yu maendee na Katombi, Katombi. I really like Katombi. Nĩkwĩthĩa Katombi, what he is doing is something different from others. Katombi is doing good. The current, ndienda ũmũkathĩa mũno, lakini he is doing good. Eka tũvike vamwe na mũthenya wa kĩlungu kya kĩlĩmbĩ, etwa Watchman Papa, you've known him, and then na mwĩsĩ, ala mwĩsĩ, azienda support yenyu, kũwa mĩio, na kũendeea na kwĩana nthĩnĩ wa wathi wake, ndaimu subscribe nthĩnĩ wa YouTube channel chake etwa Watchman Papa. Tũivika vamwe na mũthenya wa kĩlungu kya kĩlĩmbĩ, etwa DJ Biado, wa kwitũ wa mũsyĩ President Benga Nation, mnani wa ũnĩ, twĩna Eastern Talanta Awards, ngalĩko sya Machakos, Semara Hotels, voting ĩnathelile mnani weyo. Nĩndwa tĩ vau. If we don't win, we congratulate the others. If we win, you congratulate me. Kwa wĩndĩ, ala mwĩ around nĩ mwavika Masakũ ngũnĩ isimũ, tũmanthane, twende twĩsĩ ĩndĩ ũndũ results kwĩthwa silye. Nginya mũnano ũngĩ tiwa inesa.